kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sikat imang idulin iti kwarta. Tas sikat ti babae, sina bakit? Ay nawang, daytoy lang ang tinabati iti sweldom, Robert. Kun bakit? Binayada kong ti danong kinsilaw. Agraman lunta. Nasaya at mat nga rod no kas na. Tapno saanan ang mabawasan ti inrimit mo. Wen, idulin mo ana imbag. Tapno saan ang mapukaw. Okay, agpulis ka nga rodan, tamang idasarak matan iti kaninta. Adalabi iti mapan ko itod kininanang. Ay nawaw, anya mananday ta. Gatas na No kasta, gimatang ka iti gatas ni nanang mo. Wen, nakita ngamin ana ibusti gatas na idi namin sa napimasyara kidayanda. Anya? Umayak man si nanak ko. Agtugaw ka tatang. Anyat gagarang. Umay ko kumasaludsuday no adati kwartayaw. Mano ti masapul mo, tatang? Sa nga ribulaeng, sukatakto no maalak ti tangdang ko. Saanan ang masapul asukatan nyo, tatang? Aha. 2,000. Ay nawaw. Ay, sa nga ribulaeng ti daw-dawate anak ko. Sobra ti 2,000. Ang mga nudyak mabayadan. Ay, nawaw. Saan ang masapul abayadam, tatang? Itod ko laang alibrikan ka. Naimbaglaang nga dati igatang yu kininanang iti kaninyo. Ang mga nuad dati makuna ni Robert nga asawam. Di kay madanagan. Siyak ti makaam mo nga agpalawag iti asawak. Awatin nyo kit din tiyaw awat ko akwarta, tatang. Agyaman aklaw ni anak ko. Agpakadak mo lang. Tado tinaskin nga aramidak iti balay. Dito'y kan amangal daw, tatang. Ha? Agbuya kayo pa'y iti TV. Tagumatangak iti naimas asidaan tayo. Adda ka di pa'y tilakom akar ni ti baboy, Mari Jenny. Ay, adapay mare, mano akilo tigatangam? Fresh mat siguro da itaan niya, Mare. Ay nawaw, fresh mare. Sa anak mo't nga glaklako iti istak, puno na dadaal a karne. Mangtad ka nga rod iti 2 kilo. Mabit lang tamangi kilo ak mare. Magawa am tani, anyat orasan. Sigurado ang mabisbisinan ti bisita. Agyaman naksina anak ko ha. Ay na, nakaramanak man na niti karnay. Awan anyaman na, tatang. Wala, agawid ako, anak ko. Alain nyo da ito'y tatang. Ay nawaw, anya tilinaon da ita asupot. Karnit baboy. Ay nawaw, saanin ang masapol anak ko. Nakababa invite. Nanganak lang arudan, dapat iyawid ko. Ay natatang, alain nyo kit din. Saan ang mabalin nga agawid kayo nga awan ti isang putyo ije balay. Kentap no adamot ati maramanan ni nanang. Nagtig ka lang arudan iti kwarta. Awanin ti adwa sa utatang. Awatin nyo, tapno malpasan ti saritaan. Ay nawaw, nagimasin tinlutom amasida siya na bakit? Sinigang nga baboy ko naman. Nagsidaan mi kantatang day talakay. Nakasta, imay ni tatang mo bakit? Wen, inikakmat na ang iti 2,000.
Gusto tapno at dati igatang takin ni nanang iti masapsapol da. Una, dakas matnubaybay ak dagiti dadakkel ko. Amok ti sakripisyo da kanyak iti. Wen bakit, mawatan ka. Saan ka mo't aparita na tumulong ka dagiti dadakkel mo? Kumatang manita asukar, Jenny, ading ko. Day talang, manong. Wen ading, naipusan kami nga minita asukar. Ay, wun gayam. Pimasyar ti katugangan di tabalayo idi kalman. Husto ak ka di, manong Robert. Ne, kasano alam mo Wun tayo may gimatang ni Marishi na iti karni ti baboy, manong. Ipasida na kano iti bisita na. Tunggal pumasyar dagiti dadakkel na naimas ti ipasangon na asida kadakwada. Iso nga amuklatan manong. Ay nawaw, daldalo sa ti bakante asiled, Robert Lakay. Dito yung agnaad ni nanang iti duwang aldaw bakit? Ay nawaw, iti anya aga po nga agnaad ni nanang mo dito'y balay. Awan ti kadwa na iti balay bakit? At agamin ti seminar ni ading ko iti Baguio. Talo nga aldaw na iti. Saan mo mabalin ang baybay aklatan ni nanang agmaymay sa iti balay? Okay. Mangirwar kan ti iti ekstra nga oras. Tapno at dati usarin ni nanang, ha? At damat din nagsukatan tayo. Isupay lang ang ti ipausar mo Anya? Nalabaan mo't kit di dayjay. Di ka madanagan. Ti kagatgatang nga oras ngay. Saan pa'y mairwar ti kabarbaro nga ulos? Amangan kunak numarugitan. Sapay saan ang naus-usar dayjay. Anya? Nanang, naititi si Radyo. Agyaman aklauna ay Robert anak kaw. Awan da nyaman na nanang. Nalawa mo ti balay mi. No kahit yutag merinda, mapan kailangan iti kusina. Ay wun gayam. Diyak pa makita ti manugang kaw. At ay ti silad mi nanang. Agbuy-buya ti drama. Naadik mo gayam ni Sheena iti drama. Kasta aramidan na noon ti trabaho na nanang. Part-time na laang nga minti inaplayan na trabaho. Gusto tapno maasikaso na kamala ang anak kaw. Kung gayam, anya ti kahit mo asidaan nanang. Noan niya ti adda dita, isulatan anak kaw. Sa anak mo't anapili no may papan iti makan. Tinapatid kanya ka addain na pawi. Anya nga tati masida, sina bakit? Uray anya ko namo ni nanang. No anya ti adday ti kusina ay kat ison alakay. Puro natang matada iti kusina. Ay nawaw, no anya ti adda, iso ti maanusan. Anya nga tanong gumatang tayo ti karne, wano bangus dito tersena. Tapno makaraman mo't ni nanang. Manulaang ang tinabati ang kwarta, Robert. Nasken nga agtipid tayo. Anya? Ay, amokon. Tapno saan apuro natang. Adda tinapanunot ko asidaan tayo. Urayan na ka, tamapanak gumatang ijay istor ni Jenny. Lakwan nakman iti tuyo, mare. Ay nawang, tuyo ti ipasidam iti katugangam, mare. Oh, kasanoan na amwam nga adda ti katugangak di tabalay. Kano limabas da manong Robert kan Nana Luisa iti sangwanan ti istor ko itay, mare. Kat, anya kumatibibiyang mo, no tuyo ti si dami. Para manamat iti naimas ti katugangam, mare. Ay na, iti kinarigat ti biyag ita, nasken nga agtipid tayo. Ala, agawaam kit di ti mangilako iti tuyo. Ado ti kamatis mi ije balay. Nalakang amin ti kamatis itaket. Ay nawaw kamot, mare. Di kan sumanood ita. Mangilako kakit din. Ang mga no agbaliw pa iti panunot ko. Kat iti sabali nga istor ti paggatanga. Nagadun at tuyo, bakit? Abasto tayo iti mano nga aldaw lakay. Ne, apay nga kasta bakit? Adda ka di reklamom, sika Robert. Unfair ka mo't bakit? No dagiti dadakkel mo ti umay dito'y balay,
Naimas ti ilutlutom amasida. Ngamno dagiti dadakkel ko, tuyulatan, kasta. Anya nga rod ti maaramida, kat awanan ti kwarta tayo. Saan kumamata kasta, bakit? At damot timpaduling ko keng ka. Adda nga agpaiso, ngam saan amabalin akum kumpurmila ditan ti pangigasgastusan tayo. Kandi ka man agreklamo akasta. Manulaang mo ti sweldom ngayaw awat mo kanya. Na, ikan na kiti ti kwarta. Tagumata nga kiti bangos. Di mo man ipilit ti kayat mo. Adda nga rod ti ginatang kaon. Awanan ti ado asao. Ikan na ta siya kung ti mapan gumatang. At tuyan ti may sa kilo abangos agat gatanga, manong. Ay na, agyaman na kading ko. May matgimatang ni manang siya na itituyo itay, manong. Diyak man na mo iti day tang asawa. E di pa'y amadlaw ko ti kasta nga ugali na. No dagiti dadakil na ti sumarong ka rin balay, naimas ti sida nga iluto na. At dapay merienda da, manong. Day tanga ron, ngam no dagiti dadakil ko, tip-tipiden naman. Saan anasaya at ti kasta nga galat ti may sa manugang, manong. No anya ti trato na kadagiti dadakkel na, iso kumamot at ti trato na kadagiti dadakkel mo. Siya nga rodon ti masyan kadagiti dadakil ko, no kastang umay day balay. Kasaritam ni bakit mo, manong. Sana may parbang ti kasta nga aramidan na. Siyaksa mo ti makagapaw. No apaya saan kayo nga kinkinawatan ken ni baka mau Robert anak kaw. Awan ti basol mo, nanang. Makapakonsensya anak kaw. Agawid aklaeng no kasta. Ay, saan nanang? Urayan yung hagsubli na ading. Awan ti mga sikaso kada kayo di balay. Amangan numaliwayan nyo man ang timangan. Kasanaw no agapa kayo iti asawam. Korektar lang ti dakas nga aramidan ta sawak nanang. Saan kumot nga paan no awan ti makagapo? Anya? No da kayo ti umay diti balay. Pag sidaan da kayo iti tuyo. Ngam no dagiti dadakkel na. Apo, karni akanayon. At dapay mirindada. Saan mo mabalay na pilitan tayo ti asawam anak ko? Ririn tulakit din ako Wana, ngam kasano kayo mat adadakkel kun ngay. Siyak ti mangisang sangput iti kwarta dito'y balay. Saan anasayaat ngam imutan na kayo akasta nanang. Sa dino kano ti ayan ni ading mo anak ka Asidigan nang. Nasaya at no kasta. Kailiw kun ti ulasken pungan ko ija balay. Kwartayo nanang. Day, 2,000 matayaw awat mo anak ka Awatan nyo, tapno dati igatang iti masapsapol nyo. Nakababain sa mat anak ka Anya ko matipagpainan nyo, kasaan mat akanayon nga addatit itid ko akwarta kada kayo. Sa maysa, siyak mat amismut timangtad. Saan nyo mat adinawat? Ay, agyaman nga raw anak ka Dakal atulong na itaw Awantan yaman na, nanang. Anya day jay, Robert. Tiyan niya bakit? Ha? Ti ko nam siguro kat jak nakita ti inaramid mo. Ay nawaw, idiritsum ata sa anak mo't amamadto. Nakitak ti kwarta nga inyawat mo kananang mo. Anya, Kinisayam kit din tinduldulin ko ang kwarta. sagpaminsan lang mo't amang tidak kadagiti tadakkel ko. Anya ti dakas ijay, Ipakadam kumamit kanya ka. Sana kasta. no si katimang tid kadagiti dadakkel mo, oras saan mo nga ipakada kanya, okay lang. Awan ti mangeg mo. Ngam no siyak ti mang tid iti kwarta kadagiti dadakkel ko, kasta ti reaksyon mo. Amumat nga adayur urnungan ta. Ay, nawaw. Anya nga rot ti kayat mo imutak dagiti dadakkel ko. Pangaasim idi pa amadlaw ko ti kasta nga ugalim. Imutam dagiti dadakkel ko akatugangam. Ay, masurunak launay iti dayta a Robert tatang. Ay nawaw, anya ti inaramid nila kay mau adi mo nagustuhan anak kaw.
Agasam, tabasta ikan nalata dagiti dadakkel na iti kwarta. Anya, Saan na pa yung impakada kanyak? panagayat na siguro mo kadagiti dadakkel na. Kaskin ka lang, ano kasta nga, ikan na kami kininanang mo iti kwarta. Basta, marurudak launay kan kwa na. Amo manakaw, saan ko maakasta? Di ka kadi agbalin nga imot kadagiti katugangam. Sa anak nga imot, tatang. Saan ka di ati bilain dagiti ninong kininong yo idi nagkalay sa kayo? Ket patas laeng titrato yo kadagiti dadakkel yo ken katugangan yo. Di kay agbalin nga imot. No kasano ti panangisakit ken panang respetum kada kami kininanang mo. Kasta kumamot akadagiti katugangam anak ko. Nasiputam ka din no nagawid day a Robert, mare. Nagawi doon, iday pa'y mare. Naggapo siguro iti ayan ni nanang na. Apay nga minakas jay ti tratum kadagiti katugangam mare. Nasaya at damot ka. Anya ti kayat mo asawan si ka Jenny. Amo, mare. Maupay tirik na ti katugangam. Agraman asawam iti kastangar aramidam. Di ka agsaw akasta taawan ti ammom Jenny. Pakurektar ka kumamot, mare. Di mo urayan adumteng ti aldaw, amadadaal ti nasayat alinangan niyo iti asawam. Gapo iti kasta nga aramid mo. Di mo imutan ti katugangam. Tagtrab-trabaho mo't piman, nilakay mo. Ne, anya ti kayat asawan day ti Robert. Nakaimpake ka man. Pumanaw ako, China. Anya, apay ngay. Yak kaya ti kasta tratom kadagiti dadakkel ko. Pagsaritaan ta na saya at lakay. Makatawan anagan ano saksina. Amom dayta. Agbalbaliw akon. Ikari, saanin ang maulit lakay. Di ako namnamahan na mapasamak pa'y dayta. Nangato ti pride mo. Nalastog ka pa'y ngagsasauray basol mo. Agbalbaliw akon lakay. Pangaasim ata di nakapanawan na kasta. Makamukan ti balay. Di ba tawan pa'y mati alak ta. Pangaasim Robert. Di mo aramidan ti kastoy kanya. Ikanak pa iti may sa agundaway lakay. Ikarik saan kun nga imutan. Kan irespetok dagiti dadakkel mo. No kasano ti panangisakit mo kadagiti dadakkel mo, kasta kumamet kadagiti nakaikamangam. Di ka agbalin nga imot, tapno awan to ti pagbabawyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.